igitondo cyiza ndagufuje abana natwe kuri Miki Official. Igitondo cyiza kasa ndakubwira yuko ibintu byose ari sawa sawa, nawe aho niba ari sawa sawa, reka dukomeze twibanire gutya muri aya makuru update. Nonaha ibintu bibaye biteye ubwoba kabisa, ni inkuru zimeze nk'incamugongo ebyiri, ariko imwe yo iracyarimo urujijo. Birumvikana rero yuko icyo usabwa gukora ari subscribe, like, share, comment, tukaba tugumye tubana mu makuru yacu kuri Miki Official. Nk'ibisanzwe ushobora kumaza igihe kirekire udakurikirana update za hano kuri iki kinyamakuru cyawe rwose, televiziyo yawe ikugezaho ibintu byiza. Nicyo nagusaba rero ni kimwe, nagusaba kuduba hafi cyane. Reka nkubwire ko mu gihugu cy'u Burundi hatutumbye kudetira pfuba, niba yapfubye niba yagenze gute, ibyo ngibyo ugomba kuba uri hafi ukamenya uko byagenze. Inkuru rwose yamaze gusa nkaho iba kimomo cyo kuza igisirikare cy'u Burundi cyatangaje ko ngo ari ibikoresho byabaye bishya byari mu kigo cya gisirikare ngo bitewe n'umuyaga nkuba nk'uko babivuga mu gihugu mu kirimi cy'u Burundi. Hanyuma rero ndakubwira ko mu Rwanda utadisikirema we yamaze gutabwa mu mvuto. Arazira iki? Arazira gutangaza amakuru y'ibihuha. Birumvikana abanyamakuru rwose n'amakuru y'ibihuha sinzi uko bizagenda bifatwa. Rero tugiye byose kubyinjiramo akantu ku kandi, nkubwire uko byifashe, hanyuma dukomeze tubikurikirana bya hafi. Ndagusomera inkuru uhereye kuri ngo wita Disclaimer yanditse kuri X agira ati: umusore w'imyaka 29 agakora ibishoboka byose ngo afashe leta gukemura bimwe mu bibazo, aho kugira ngo leta imufashe ahubwo ikamusenyera inzu. Meya wa Gasabo District akohereza abapolisi n'abayede agatanga itegeko ngo bamusenyere atigeze agera naho biri kubera. Ni video rwose ubona, uraza kuyibona hano ku makuru yacu. Hanyuma rero ni inkuru rero yatangaje, ariko mu bigaragara nyine ni inkuru yuzuyemo ikintu kimeze nko guca igikuba. Murabizi ko guca igikuba muri Rwanda, hano mu Rwanda ari icyaha. Guca igikuba gushaka gutangaza amakuru utabashije gukora verification neza, umenye ngo si umuntu afite icyangombwa ntiragifite, cyangwa se wenda yabyubatse uko yishakira. Nicyo disclaimer rero akaba ari mu mvuto yataye muri yombi. Amakuru yose turaza kugenda tuyabatangariza 5 kwa 5 mu gihugu cy'u Burundi. Rero ku masaha yo ku mugoroba ku gicamunsi cy'ejo cy'umunsi w'itariki 31, uyu mugabo Disclaimer akaba nako mu gihugu cy'u Burundi ahangaha hamvikanye turika ry'imbunda nini n'intoya. Ibintu birakomera mu gihe Bujumbura, umuriro uraka. Hano hafi rero ya gereza nkuru ya Mpimba, ndetse mu quartier ituwe cyane harimo n'ikigo cya gisirikare, humvikanyemo biturika cyane amajwi atandukanye mu kirere, ubona urwokotsi. Ariko biza kurangira umuvugizi w'igisirikare cy'u Burundi Gaspard aravuga ati rwose ni ibikoresho byafatanye cyangwa se byahujwe n'umuyaga nkuba, ubwo ni amashanyarazi nyine, ngo bita bitera inkongi yateye iyo turika. Ariko ku ruhande twamaze kumenya yuko igihugu cyamaze kwinjirirwa n'abakomando ba M23 bakarasa kweri bamwe mu basirikare bari bararinze ikigo. Isasu risa nkaho bakozanyaho kabisa, bakozanyaho. Nibivuga ariko namakuru averifiye, kandi rwose nkubwire yuko afite hejuru ya 70% kwizerwa. Bivuga ko abakomando babinjiriye kabisa bagakora ikintu cyitwa kwinjira kiriya kigo, habaho gukozanyaho. Niko rero kumva intwaro zikomeye. Bikavuga yuko ngo abakomando, abasirikare barinda umukuru w'igihugu hariya, ngo bakoze ikintu cyitwa kuraswa kweri. Ariko baraswa bagira gute? Aya makuru nayo turagumye tuyakurikiranira bya hafi, tumenye ngo iyi nkongi y'umuriro yaturutse hehe, byatewe n'iki, kubera iki byabereye hariya mu mujyi w'Ubujumbura. Ese ni kudeta yaba yabaye, se yapfubye, byagenze bite? Ahangaha nayo ndakubwira yuko ari amakuru yo kugenzura neza, amakuru yo kugenzura neza. Reka noneho nkwihere update z'imbere mu gihugu cy'u Rwanda, kubwire ngo ni ibiki bijya mbere yuko twikoza muri Iran naho na Amerika ndetse na Israel. Ndakubwira amakuru n'amana ko nahagaze kugeza ubu ngubu. Trump nawe asa nkaho yabuze icyo akora kabisa, yabuze yacire n'ayamira. Mu kanya aratangaza agahenge, mu kandi kanya agatangaza ibiganiro, bisa nkaho byamucanze kabisa uyu musaza nawe rwose.
intambara yatangiye ntago izamworohera. Nduwongereho yagaragaje ko ibyavuzwe na FARDC gusenya FDLR ari amagambo gusa atari ibikorwa. Ni igikorwa rero kigomba kuba hagati y'ingabo z'ibihugu byombi, aho leta y'u Rwanda yasabwe guhagarika ubufatanye ikorana na M23, hanyuma rero leta ya Kongo nayo igasabwa gusenya FDLR. Nibyo ngibyo rero biravuga yuko rwose u Rwanda rakavuga ati ayo ni amagambo gusa ntabyo bwangu mwatangiye. Perezida Kagame yakiriye minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Tanzania. Iyo ni inkuru nayo usanga ku gihe.com. Ahangaha turaguha update gusa nta nkuru dusesengura, dufata inkuru imwe gusa kare dusanga twinjiramo ducukumbura tukamenya ngo n'ibiki byanditsemo. Hubatswe ibyumba by'amashuri 3,000 mu mwaka umwe. Uburezi bw'u Rwanda mu mibare kabisa niko bigiye byifashe. Minisitiri w'Intebe Dr Nsengiyumva yakiriwe na Perezida Touadera ubwo hano muri Centrafrica. Rero yaragiye mu ruzinduko rw'akazi birumvikana. Hanyuma rero ndakubwira ko none mu mpfunyamfunyo yuko DC Clement yafunzwe. Hanyuma Premier Insurance yubatse amashuri arenga yungutse arenga miliyari 4.5. Amakuru rwose abahari ku bwinshi. Reka twinjiye muri iyi nkuru rero y'iturika ry'i Burundi. Nakubwiye ko tuza kwinjiramo turebe ngo n'ibiki byavuzwe n'ibiki, hanyuma tubone kugira gutya dushyireho akadomo. Ni update z'iminota mikeya cyane z'umuripwo. Ububiko bw'intwaro i Bujumbura bwahiye burakongoka. Umuvugizi w'ingabo z'u Burundi General Gaspard Batuza yatangaje ko hari ububiko bw'intwaro bwo mu kigo cya gisirikare cyo mu gace ka Musaga bwafashwe n'inkongi y'umuriro, intwaro zirashya. Hanyuma rero amakuru y'iri turika y'ububiko bw'intwaro yamenyekanye ku itariki 31 nyine. Birumvikana ko ububiko bw'izo ntwaro bwahiye ni uherereye mu kigo cya gisirikare kizwi nka base mu mujyi wa Bujumbura. Umuvugizi w'igisirikare nyine birumvikana Gaspard yabwiye Lieutenant ko impanuka ikomeye ishingiye ku muriro w'amashanyarazi yibasiye ububiko bw'intwaro. Nakubwiye ko aya makuru ari amakuru averifiye. Andi makuru akavuga yuko rwose ari yinjirirwa ry'abakomando bavuye hariya mu burasirazuba bwa Kongo bari muri M23, ndetse bivuga ko ngo barafatanyije na Red Tabara, bakaba habaye icyo bita gukozanyaho gusa mu rwego rwo guhisha amakuru kutayagaragaza uko bimeze. Bakavuga ati ni iturika ryatewe n'iyo mpanuka. Twebwe rero ntacyo twemeje kubera yuko turagumya dukurikirana amakuru hafi tumenye ngo ni ibiki, ese byagenze bite mu by'ukuri, mu byo bita information à vérifier. Nous allons vous redresser comment ça terminera. Hanyuma rero turakubwira nuko nanone Trump yihenuye ku bihugu byanze kumufasha. Irani biri kugorwa n'itumbagira ry'ibiciro bya l'essence. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yihenuye ku bihugu byanze kumufasha guhangamura Irani bikomeje guhura n'ibibazo by'ibiciro bibikomoka kuri peteroli. Avuga ko bigomba kubaga bikifasha kabisa. Mu minsi ya mbere y'ibitero bya Iran kabisa, Israeli ubwo yateraga ibitero byayo kuri Tehran, yahise peteroli yahise izamuka kabisa. Hanyuma rero byatewe nuko Hormuz cyangwa se umuyoboro rusange utanga peteroli igera kuri 20% by'ibikomoka kuri peteroli ku isi yose yahise ifungwa, bituma rero ibiciro bya peteroli bizamuka. Mu minsi ya mbere akagunguru kaba karese kagera ku madolari 109, bigenda bizamuka gutyo. Uyu munsi rero bikaba byatangiye guteza ikibazo. Aho rero Trump nawe avuga ati mwanze kumfasha mukomeze mwirwaneho mu bijyanye n'iryo zamuka. Ariko umugabo nawe aracangacanze kubera ko uyu munsi arasaba ubufasha, ubundi akavuga ati nta bufasha bwankeneye. Undi munsi agatangaza agahenge, undi munsi ati nakongereye. Biragaragara ko rero Trump nawe ashobora kuba izabukuru zita mworoheye. Nuko rero twabyanzitse
ni nako tubyanzuye tukubwire yuko amakuru yacu yo ari akagaruka. Ni kuri Mwiki Official. Imana ikomeze kurebe icyoroshye, unkorere subscribe, like, share, comment, twebwe dukomeze tuguhe update. Ugire ibihe byiza.